Цӕгат Ирыстоны фснайынц фӕззыгӕнд культурӕтӕ. Мӕздӕджы район хъӕздыг у тыллӕгӕй. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ ацы аз фӕззыгӕндтӕ ныссагътой фылдӕр фӕзуатыл. 37 000 гектары мӕнӕу, 1700 гектары хъӕбӕрхор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Боныхъӕд хорз кӕй хӕссы, уымӕ гӕсгӕ районы ӕппӕт хӕдзарадтӕ дӕр куыстытӕ афоныл ӕххӕст кӕнынц. Сӕрмагонд техникӕйы дӕр ифтонггонд сты. Фӕстаг рӕстӕг районы хъӕууонхӕдзарадон къабазы райрӕзтӕн инвестортӕ дӕр фӕзынд. Ӕнтӕф боныхъӕд пайда у хоры хӕрзхъӕддзинадӕн. Кӕд хоры уымӕлад вӕййы 14-15%, уӕд ныртӕккӕ та уымӕлад у 6%. Мӕнӕу иууылдӕр хус у. Дарынмӕ ӕмӕ ласынмӕ у цӕттӕ. Бӕрзонд уымӕлады тыххӕй йын фесӕфынӕй тас ын нӕу.